Сӑмах чи хӑватлӑ япала. Унпа ҫынна ҫунат парса вӗҫтерме те, ун кӑмӑлне ирӗке яма та, хавхалантарма та, сусӑрлатма та пулать. Эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра вара чуна пырса тивмелле ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем ҫеҫ янӑраҫҫӗ. Апла ку эрнере ҫунатлӑ йӗркесемпе паллаштарар. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпӗ Нина Федоровна Куликова, хамӑн ытарайми юратнӑ аппана Лидия Федоровна Леонтьевӑна, хӗр чухнехи хушамачӗпе Кузьминана 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн ҫепӗҫҫӗн саламлатӑп. Ман хастар та пултаруллӑ аппа Вӑрнар районне кӗрекен Авша Кельмен ялӗнче утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑл йышлӑ ҫемьере виҫҫӗмӗш ача пулнӑ. Ҫамрӑклах колхоз ӗҫне кӳлӗннӗ, каярах Шупашкарта ӗҫленӗ, ҫав вӑхӑтрах Чулхулара суту-илӳ техникумӗнче вӗренсе товаровед специальноҫне алла илсе Шупашкарти тӗп универмагра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен чӑтӑмлӑн малтисен ретӗнче пулса тӑрӑшнӑ. Аппан пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулмарӗ. Герман ятлӑ илемлӗ каччӑпа ҫемье ҫавӑрсан, Катюша ҫуралсан савӑнӑҫӗ нумая пыраймарӗ. Катюшӑна ҫухатма тиврӗ. Ҫак хурлӑха мӑшӑрӗпе пӗрле чӑтса ирттерчӗҫ. Пурнӑҫӑн урапи маллах чуптарчӗ. Ҫемьене Ольга хӗрӗпе Олег ывӑлӗ килчӗҫ. Ӳссе ҫитсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулчӗҫ. Оля Чӑваш патшалӑх университетне лайӑх паллӑсемпе вӗренсе пӗтерчӗ. Олег тӗрӗс-тӗкел сывлӑхлӑ ӳссе тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме салтака кайса килчӗ. Аслӑ пӗлӳллӗ пулчӗ. Хӑйӗн ватӑ амӑшӗпе тӑнӑҫ та килӗшӳллӗ пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Пурнан пурнӑҫра ҫухатусем, йывӑрлӑхсем кӗтмен ҫӗртен сиксе тухаҫҫӗ. Лидия Федоровнӑн та йывӑр ҫухату тӳсме тиврӗ. Мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Аппаҫӑм, суран нихӑҫан та тӳрленмесен те эсӗ ҫирӗп кӑмӑллӑ пулма пӗлтӗн, хастарлӑхпа палӑрса, ҫынсемпе сӑпайлӑ пулса пурнӑҫ ҫулне ҫирӗп утӑмпа такӑрлаттарӑн. Ҫулсем иртеҫҫӗ пулин те эсӗ, аппаҫӑм, алӑ усса лармастӑн. Алӑ ӗҫӗпе те, чечек ӗрчетессинипе те кӑсӑкланатӑн. Килӗнте те ҫулталӑкӗпех чечексем ҫеҫкере лараҫҫӗ. Тасалӑх, тирпейлӗх, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫласси аппан тӗп тӗллевӗ. Эпир пӗртӑванӗсем ырлӑхне те, хурлӑхне те, савӑнӑҫне те пӗрле тӳссе пурне те ҫурмаран пайлатпӑр. Манӑн пурнӑҫри пӗртен-пӗр аппаҫӑм. Сана ырӑ кӑмӑлпа чунтан 70 ҫулхи анлӑ та пысӑк юбилейпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Оля хӗрӗпе Сережа кӗрӗвӳ, Олег ывӑлупа Катюша, Никита мӑнукӗсем, Нина йӑмӑку, Зина тата пӗтӗм тӑван-пӗлӗшӳ ял-йышшӑн сана хисеплесе яланах патвар, ҫирӗп сывлӑхлӑ, пултаруллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ чун-чӗреллӗ, хӗрӳ юратуллӑ, телейлӗ, ӑнӑҫлӑ, тулӑх пурнӑҫлӑ, савӑк кӑмӑллӑ пулма сунатпӑр. Хӑвӑн ӑшӑ чунупа таврари ҫынсемпе яланах тачӑ ҫыхӑну тытса илемлӗн пурӑн. Ӑш-пиллӗ ытарайми юратнӑ аппана 70 ҫула утса тухнӑ ятпа саламласа илемлӗ юрӑ саламӗ парнелетпӗр. Ҫак юрӑ мӗнпур тус-хурӑнташа, ял-йыша савӑнтарасса шанатпӑр. Салам ҫырӑвне калӑплаканӗ йӑмӑкӗ Нина Федоровна. Ӑшӑ ҫил кантӑкран вӑркӑшать, ҫуркунне хурамра астарать. Мана пайӑрлама юратать, вӑл мана кайӑк пек туйӑнать. Пӗрле ӳснӗ пир хачаран, уйӑраймӑн пире сӑн-куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентертӗм пулсан, каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир хачаран, уйӑраймӑн пире сӑн-куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентертӗм пулсан, каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам. Йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫет ҫут хӗвел, ылтӑн темӗл сапать ҫӗр ҫине. Ман аппаҫӑм пурри чӑн телей, эсӗ пултӑн анне вырӑнне. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сӑн-куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентертӗм пулсан, каҫарсамччӗ. Хӗвел тухтӑр ялан выляса, Аппа пӑхтӑр ялан йӑл кулса. Кайӑк вӗҫтӗр ялан юрласа, Аппа пурӑн ялан савӑнса. Пӗрле ӳсни пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан пуҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, Каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳсни пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан пуҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, Каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳсни пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан пуҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, Каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам, каҫарсам, каҫарсам. Пӗрле ӳсни пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан пуҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, Каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳсни пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан пуҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, Каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам, каҫарсам, каҫарсам. Нумаях пулмасть пирӗн юратнӑран та юратнӑ аннен Елизавета Диамидовна Казначееван ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Вӑл 1935 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Шӑлак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паян та ҫак ялтах пурӑнать. Анне пилӗк ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, чи кӗҫӗнни пулнӑ. Унӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗрен пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман. Ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑрлӑхсемпе ҫыхӑннӑ. Анне ялти шкулта ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн колхоз ӗҫне пуҫӑннӑ. Малтан вӑл сурӑх ферминче вӑй хунӑ, кайран вара хӑйӗн пурнӑҫне доярка ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Дояркӑра вӑл 40 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та икӗ ҫул ӗҫленӗ. Хӑйӗн ӗҫне тӗплӗ пурнӑҫланӑшӑн ӑна темиҫе хут соцӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи ятпа чысланӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ пӗрре мар районти хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ. Патшалӑх ӑна ӗҫри хастарлӑхшӑн медальпе наградӑланӑ. Пирӗн анне район, республика шайӗнчи малтисен ретӗнче пулнӑ май чи лайӑх доярка ята та тивӗҫнӗ. Пирӗн юратнӑ анне хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе ялта ҫеҫ мар, таврара та хисеплӗ ҫынсен шутӗнче. Елизавета Диамидовна икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ҫӑмӑл пулман пӗччен хӗрарӑма пурнӑҫ урапине туртса пыма. Инкӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайсан вӑл тетӗшӗн ачисене пулӑшма вӑй-хал ҫитернӗ, вӗсене ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Анне хӑйӗн ӗмӗрӗнче виҫӗ хут ҫурт лартнӑ. Паян вӑл Олег кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пӗрле пурӑнать. Олег ывӑлӗ Мускавра вӑй хурать, Людмила кинӗ тӗп бухгалтерта тӑрӑшать. Вӗсем икӗ тӗпренчӗк ҫитӗнтереҫҫӗ. Олеся аслӑ хӗрӗ Тухтӑр профессине алла илнӗ. Халӗ Шупашкарта хӑйӗн ӗҫӗпе ӗҫлет, мӑшӑрланнӑ. Егор ывӑлне ӳстереҫҫӗ. Олегпа Людмилӑн Денис ывӑлӗ Санкт-Петербург хулинче ҫарпа космос академийӗнче пиллӗкмӗш курсра вӗренет. Аннен аслӑ ывӑлӗ Николай мӗн ҫамрӑкран Санкт-Петербургра каменщик пулса ӗҫлет. Вӗсен икӗ хӗр, Нинӑпа Ольга, иккӗшӗ те качча кайнӑ, ачаллӑ. Ҫапла вара пирӗн аннен икӗ ача, тӑватӑ мӑнук тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр паянхи кун та алӑ усса лармасть. Вӑл хуҫалӑхра тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама пулӑшать. Алсиш-нуски ҫыхать, тӗп килӗнче Людмила кинӗпе килӗштерсе пурӑнать. Ял-йышра аннене питӗ хисеплеҫҫӗ, Лиза аппа тесе ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Вӑл хӑй те паянхи кунччен те никама та сивӗ сӑмах каласа курман. Пирӗн юратнӑ аннеҫӗм, эпир сана пурте ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Малашне те хӑвӑн кулӑпа савӑнтарса тӑр, чир-чӗр санран аякка тартӑр, Турӑ упратӑр. Пирӗн санӑн 85 ҫулне ҫеҫ мар, 90, 95, 100 ҫулхи юбилейсене те паллӑ тумалла пултӑр. Сана юратса икӗ ывӑлупа икӗ кинӳ, тӑватӑ мӑнуку, виҫӗ кӗҫӗн мӑнуку, хӑтусемпе тӑхлачусем, ҫывӑх тӑванусем. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан, ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыхнӑ. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, ларне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Ытла та илемлӗ вӑхӑтра. Сад-пахчасем ешернӗ, улма-ҫырла пиҫнӗ вӑхӑтра 1960-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн 30-мӗш кунӗнче Елчӗк тӑрӑхӗнче Шӑмалак ялӗнче ҫуралнӑ пирӗн юратнӑ атте. Савнӑ мӑшӑр, ырӑ чунлӑ, ӗҫрен хӑраман, хӗвелпе тан ура ҫинче мӗн ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен ывӑнмасӑр, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлекен ывӑл, хисеплӗрен те хисеплӗ тете, кӗрӳ, йысна Валерий Михайлович Лисов. Паян Валерий Михайлович тулли кӗрекере 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Савӑнӑҫлӑ каҫа сумлӑ ирттерме пур тӑванне, чи ҫывӑх ҫыннисене, тус-юлташӗсене ҫавра сӗтел тавра пуҫтарать. Валерий Михайлович, эпир сире чунтан-чӗререн сума сӑватпӑр, юрататпӑр. 60 ҫулхи юбилейпе ырӑ та телейлӗ пурнӑҫ, ҫирӗп сывлӑх, пурлӑхпа пуянлӑх сунатпӑр. Ӗмӗтсем ҫунатланччӑр, шухӑшсем пурнӑҫланччӑр сирӗн. Эсир ҫӳрекен ҫул яланах анлӑ та такӑр пултӑр. Тус-тӑван, юлташ ҫумра пултӑр. Чун-чӗре ӑшӑлӑхпа, тасалӑхпа, савӑнӑҫпа. савӑнӑҫпа тултӑр. Пирӗн аттепе анне чӑннипех те юрату туйӑмне пӗр-пӗрне парнелесе, пӗр-пӗрне ӑнланса, шанса, пӗр-пӗрин ӑшшине туйса 40 ҫула яхӑн юрату ытамӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем аннепе Валентина Николаевнӑпа мӗн ачаран пӗрле выляса ӳснӗ. Ачалӑх, яшлӑх та ҫамрӑклӑх пӗрле иртнӗ. Таса туйӑмсем чунсенче тымар ярсан каҫхи шӑплӑхпа киленсе утма пӗр сукмак хываҫҫӗ вӗсем. Ӑраскаллӑ шӑпа тени икӗ чуна куҫа курӑнман пурҫӑн ҫиппеле ҫыхса хурсан вӗсем таврана янратса савӑнӑҫлӑ туй кӗрлеттереҫҫӗ. Шӑмалак ялӗнче телейлӗ юратуллӑ ҫемьере виҫӗ хӗр ҫуралать: Эльвира, Алина тата Ирина. Эльвирӑпа Ирина ҫемьеллӗ, Шупашкар хулинче ӗҫлеҫҫӗ, пысӑк хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Алина хӗрӗ вара Мускав хулинче ӗҫлет, хӑй туяннӑ хваттерте пурӑнать. Асанне Антонина Михайловна пӗр хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Аттепе пӗртӑванӗ Людмила Михайловна ҫуралнӑ ялта туслӑ ҫемьепе пурӑнать. Аттепе анне асаннепе пӗрле тӗп килте пурӑнаҫҫӗ, асаннене юратса пӑхаҫҫӗ, асанне вӗрентсе каланӑ сӑмахсене вырӑна хураҫҫӗ, пӗр сукмакпа утаҫҫӗ, пӗр сывлӑшпа сывлаҫҫӗ, килӗштерсе, пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте ял халӑхӗнчен сӗт пухать, хурт-хӑмӑр ӗрчетет, кашни килен ҫынна пылпа, чейпе хӑналать, юрӑ-ташӑпа интересленет, чӑваш юрри-ташшине питӗ кӑмӑллать. Аттеҫӗм, сана юбилейпе саламлатпӑр. Ирсерен кайӑк сасси юрласа ыйхӑран вӑраттӑр. Мӑшӑру, анне, ӑшӑ куҫпа пӑхса, йӑл кулӑпа ҫурӑмран лӑпкатӑр. Ыталаса, хӑй ҫумне чӑмӑртаса ӑшӑ сӑмахсем ытларах калатӑр. Тавах сире, атте-анне, пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, чӗкеҫ чӗлхи пилленӗшӗн, ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑшӑн, аслӑ пӗлӳ илме вӑй парса хавхалантарса тӑнӑшӑн. Халӗ эпир хамӑр та ҫемьелен те, сире кукаҫипе кукамая виҫӗ мӑнук савӑнтараҫҫӗ. Ҫак сумлӑ юбилей сирӗн ҫемьене ырлӑхпа пурлӑх, телей те савӑнӑҫ илсе килтӗр. Тӗнчери мӗнпур ыррине тата кирлине сире сунатпӑр. Юбилей кунӗпе юбилярӑн амӑшӗ Антонина Михайловна, Валентина Николаевна мӑшӑрӗ, Эльвира хӗрӗ, Эдуард кӗрӗвӗ тата вӗсен ывӑлӗ Илья, Алина тата Ирина хӗрӗпе, Григорий кӗрӗвӗ тата вӗсен ачисем Павел тата Анастасия, хӑтисемпе тӑхлачисем, пур ҫывӑх ҫыннисем, тус-юлташӗсем, пӗрле ӗҫлекенсем, юратнӑ ял-йыш телей кайӑкне салам ҫырӑвне юбиляр Валерий Михайлович патне Шӑмалак ялне ҫитерме вӗҫтерсе яраҫҫӗ. Илемлӗ Лидия Изекеева шӑранракан юрра парнелеҫҫӗ. Ҫакӑнта ман телейӗн ҫаранӗ, ман умра ырӑ ӗмӗт кӳлли, ырлӑхран, савнӑҫран ун ҫыранӗ. Кӗмӗлтен ылтӑнран вӗт пулли. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тыткӑнла чунӑма чечек уйӗ, вӗсенче манӑн чунӑм кулли. Сывлӑш уҫӑ илемлӗ ҫут ире, киленсе сывлап кӑкӑр тулли. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Ман умра ытарми атте киле, шав килет илӗртет ун ҫути. Курар ҫитрӗ атте, анне пилӗ, ӑш сӑмахӗсем симпыл тути. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. самантра Галина Георгиевна Хлюкинӑна тимлӗрех пулма ыйтатпӑр. Сире ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салам ярас тӗллевлӗ ҫынсем пурри ҫинчен хыпарлатпӑр. Анне паман ӑса кӗнеке те параймӗ тенӗ ваттисем. Кунпа эпир те килӗшетпӗр. Кашни амӑшӗ тӗпренчӗкне ӑслӑ-тӑнлӑ ҫитӗнтерме тӑрӑшать. Пирӗн анне те ҫавнашкал хӗрарӑм. Паян эпир ылтӑнран та хаклӑ, кӗмӗлрен те паха аннене, тӑвана, мӑнукӗсемшӗн чи лайӑх асанне кукамая 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Кун ҫути парнеленӗ аннемӗре Галина Георгиевна Хлюкина тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шӑмӑршӑ салинче пурӑнать. Вӑрнарта училищӗре пӗлӳ илнӗренпех Галина Георгиевна повар-кондитер пулса тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шӑмӑршӑри райпо тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Лариса хӗрӗпе Олег ывӑлне ҫирӗп воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел те, мӑшӑрӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та Галина Георгиевна пуҫ усмарӗ, ачисемпе мӑнукӗсемшӗн ырми-канми тӑрӑшрӗ. Паян эпир аннемӗре юбилейпе саламлама васкатпӑр. Ҫак асамлӑ кун, аннеҫӗм, эпир сана таса та янкӑр кӑвак тӳпе пек ҫутӑ кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫри йывӑр самантсем тӗтре пек сирӗлсе куҫран ҫухалччӑр. Малашнехи пурнӑҫу символ пек тутлӑ пултӑр. Тараватлӑхна ҫухатмасӑр тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерекенсем Лариса хӗрӗпе Олег ывӑлӗн ҫемйисем, виҫӗ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене ана тиҫ пирӗшти вӗҫсе. Кунта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран. Елчӗк районӗнчи Кӳлпӳҫ ялӗнче пурӑнакан Александра Владимировна Анисимова утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Александра Владимировна 80 ҫул тутарчӗ. Хисеплӗ юбиляр тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнчи ял советӗнче секретарь пулса ӗҫленӗ, хисеп хучӗсем илме тивӗҫ пулнӑ. Елчӗк районӗнче вӑл хисеплӗ те сумлӑ ҫын. Ялта ӑна Шура аппа тесе чӗнеҫҫӗ. Шура аппа пиччӗшӗн ачисене тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстерчӗ. Виҫӗ ывӑлӗ ҫемье ҫавӑрса Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Хӗрӗ вара Анатри Тимеш ялне качча тухнӑ. Сергей мӑшӑрӗпе икӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Хаклӑ аппа, 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчере мӗн пур ыррине кӑна сунатпӑр сана. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, таса та ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Саламлаканӗсем Николай аслӑ ывӑлӗпе Юля кинӗ, Андрей мӑнукӗ, Владимир вӑтам ывӑлӗпе Светлана кинӗ, Павел мӑнукӗ, Валерий кӗҫӗн ывӑлӗпе Лариса кинӗ, Вадим мӑнукӗ, Анисимовсем, Полина хӗрӗпе Сергей кӗрӗвӗ, Юрий тата Михаил мӑнукӗсем, Анжела кинӗ тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, тӑхлач хӑтисем. Сыв пулӑр та пур пулӑр, тусран-йышран ан юлӑр, ирттертӗмӗр кӑларӑма, телей сунса пурсӑра. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.